Сәлам, бүгін якшәмбе, тимәк сулпылар сыңлар вақыт етті. Мин Алмаз Таһиров һеҙҙең менән бергә киләһе 4 бәйгесенең сығышын күҙәтәсәкмен. Шулай итеп, беренсе тур ҡатнашыусылары менән танышыуыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Киттек! 4 конверт эсендә 4 исем. Беренсе конверт эсендә Миякә егете Илдар Ғабитовтың тауыштары. Уға 11 йәш, шахмат, шашка уйындарын ярата, сәнғәт мәктәбендә вокал серҙәренә төшөнә, театр түңәрәгенә йөрөй. Бик күп конкурстарда ҡатнашҡан, мәктәп китапханаһында егет иң күп китап уҡыусыларҙан һанала. Илдар, сәхнә һинеке. Илдар, афарин, һинең мына вокалман шөғөлләнеүең күренеп тора. 11 йәш, һинең мына әле переходный возраст бит инде. Тауышың үҙгәрәсәк, мына һин үҙеңнең тауышыңды табырһың дип уйлайым. Килсәк яңылыштар. Был Ғабдулла Тоқай һүҙҙәренә халыҡ йыры бит инде бит. Был бер ҡарауға ғына бик еңел тойола. Оны хатта бик профессионал йырсылар да, күп тәжрибәле йырсылар да еренә еткереп был йырҙы башҡара алмайҙар. Сөнки ул бик ауыр. Әлбиттә, һинең тауышың киләсәктә үҙгәрәсәк. Был әле һинең теге бала тауышы әлегә бит. Оҙаҡламай тауыш үҙгәреү осоруна барып итәһең, үҙгәрәсәк. Һиңә үҙеңдең тауышыңды табып башҡарырға кәрәк буласаҡ. Уңыштар һиңә? Мин һиңә ниндәй кәңәштәрем бар? Күберәк туған телеңдә китаптар уҡы. Һәм туған телдә күберәк ҡысҡырып шиғырҙар уҡы үҙең, яраймы? Телмәрең үҫешһен. Телмәр үҫешһә, һинең әҙерәк кенә хәрефтәрҙе йотоу ҙа бар. Шулар бөтәсәк. Анан мин уйлайым инде һиңә киләсәктә бөтә юлдарҙа асыҡ булыр тип, үҙеңдән генә тора барыһы ла. Һайларға кәрәк, эҙләнергә кәрәк инде. Үҙең бына тигән сәхнәгә килешеп тораһың. Илдар, һине киләһе йылда Сулпылар сәхнәһендә күрербеҙ тип ышанабыҙ. Ә киләһе ҡатнашыусыбыҙ Әбйәлил районынан Наҙгөл Айыпова. 7 йәшлек Наҙгөл үҫкәс үҙ тормошон сәнғәт менән бәйләргә теләй. Йондоҙҙарҙан Иҙел Нурғәле менән танышҡыһы килә. Яратҡан дәрестәре йыр һәм математика. Тыңлайбыҙ һине, Наҙгөл. Мин беренсе синыфта белем алам. Математика, башҡорт телен, йыр дәрестәрен бигерәк тә яратам. Мин 3 йәштән алып йырлайым. Асҡар музыка мәктәбенең бейеү түңәрәгендә шөғөлләнәм. Һәм киләсәктә лә үҙемде сәхнә кешеһе итеп күргем килә. Гәрәй ҙә тәгәрәй, баласаҡ тәгәрмәсе. Тура юлдан аҙашмайса, боролмай тәгәрмәсе. If we
Был йыр еңел йыр түгел, ауыр йыр. Ул бик киң диапазонлы, һәм бында интонационный теге нидер, хикерүләр бик күп, һәм әлбиттә бер нотадан аттагы нотадан өстәге нотага алып барып эләгүе бик еңел түгел. Шуңа күрә был йыр һиңә әлегә авыррак. Был турында әлбиттә һинең җитәкчеләрең яки өйрәтүчеләрең буны искә алырга тиештәр ине. Мына Венерага инде дөрес әйтеп китте. Назгөл, йырды мына йырлаганда һин әзрәк темпты ла тотманың кайбер урындарында һәм ноталар арасында йөҙөп йөрөнең. Әлбиттә был йыр кыен, икенче тапкыр үзеңнең җитәксең менән бергә икенчерәк бер һиңә тура килгән йыр хайлар кирәк дип уйлыйм. Назгөл балакай, һин шундай матур, һөйкөмле кызыкайһың, йылмаюың шундай матур, үҙең йырлаган саҡта үҙеңде шул хәҙәр матур тотаһың. Һиңә мин уңыштар теләйем, тағы ла нығыраҡ тырышып, күберәк төрлө темалағы, төрлө темптағы, ритмдағы йырҙарҙы йырлап, үҙеңдең тауышыңа килешкәндәрен һайларға өйрәнергә тәҡдим итәм. Күренеп тора һин сәхнәгә ҙур теләк белән ашҡынып килеп сыҡтың, шулай бит йырларға ла бейергә лә яратаһың. Әлбиттә һиңә киләсәктә был ярҙам итәсәк, уңыштар һиңә. Рәхмәт. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы был ҡатнашыусы быны икенсе турға үтә алманы. Жюри ағзалары биргән кәңәштәргә ҡолаҡ һалһаң, һиңә һис шикһеҙ киләһе йылда уңыш йылмайыр. Ә беҙ артабан дауам итәбеҙ. Киләһе конверттың хужаһы кем икән? Һәм ул Бөрйән егете Фәрвәз Көмөшбаевтыҡы. Фәрвәзгә 9 йәш, уның дуҫтары ифрат күп. Яратҡан дәрестәре математика һәм рус теле. Өс хыялы: Өфөнө килеп күреү, икенсеһе Сулпыларда еңеү яулау һәм өсөнсөһө әсәһен бәхетле итеү. Бөтәһе лә үҙеңдән тора, Фәрвәз. Мин 3-нче класста уҡыйым. Минең хыялым ҙурыға заправщик булырға. Мин бөгөн Сулпыларҙың беренсе турына «Егеттәр» тигән йыр алып килдем. Йыйылғандар егеттәр, бары һөлөк кеүектәр. Йыйылғандар егеттәр, бары һөлөк кеүектәр. Алдылар ҡулға ҡорал, киттеләр яуға былар. Алдылар ҡулға ҡорал, киттеләр яуға былар. Гармунсы ла бар бында, бейеүсе лә бар бында. Урайсы ла бар бында, кем генә юҡ бында. Урайсы ла бар бында, кем генә юҡ бында. Фәрвәз бигерәк етди егет булып сыҡтың. Әлбиттә, йырыңа кәйфең тап килә. Был һуғышсан егеттәр тураһында йырлағас кел йылмайып көлөп кенә булмай бит. Шулайҙыр инде. Ул образда бит. Шуға күрә был образды аҙағына тиклем тотто. Тик бына аҙағында саҡ ҡына ҡысҡырыбыраҡ киттең, шулай бит. Һәм аҙағында ғына хоп дип ҡуйһаң, урынына барып ултыра ине бөтәһе лә. Фәрвәз, афарин, бигерәк артистичный егетһең. Только мына иҙәнгә ҡарайһың. Мына вис йырланың бит, матур йырлайһың, һүҙ юҡ. Иҙәнгә ҡарама. Ә былай миңә вис оҡшаны. Һөймәлекле матур егеткә әлбиттә ҡыйыуыраҡ булырға кәрәк. Мына килеп ингән, яҡтырып китте беҙҙең студиябыҙ. Матур йыр һайлаған, ул йыр һиңә килешә. Һиндә нигеҙ бар, ерлек бар, йырсы булып китерлек. Уңыштар теләйем. Рәхмәт. Фәрвәз, һине уңышлы сығыш менән ҡотлайым. Ә минең ҡулымда бөгөнгә һуңғы конверт. Һәм уның хужаһы Байымаҡ ҡыҙы Азалия Үтәбаева. Уға ни бары 5 кенә йәш. Ул йырларға, бейергә, йәнһүрәт ҡарарға ярата. Хыялы тамыр йондоҙсоҡтары менән танышыу. Яратҡан башҡарыусылары Гөлдәр Ишҡыуатова, Раил Өмөтбаев һәм Илгиз Абдрахманов. Азалия Сулпыларда еңеүенә ышана. Мин Утабаева Азалия, Ажат кызы булам. Балалар баҡсаһында йөрөйөм. Яратам һүрәт төшөрөргә, йырларға, бейергә. Олатайым миҙалдары шыңғырлап шың-шыңлай. Мин тыңлайым шул шыңлауҙы, һыңлымда шыңды тыңлай. Шың-шың шыңлай жар, бөйөндөк тип
Азалия, һин шундай беҙҙең бәләкәй генә артисткабыҙ. Һинең бына кейемең ярыңа тап килә. Был кейемде ҡайҙан алдығыҙ? Баймактан. Баймаҡтан алдығыҙмы? Менә һин шундай матур йыр һайлағанһың. Олатайҙарҙың еңеүе тураһында, шулай бит миҙалдар тураһында. Һәм һин бик дөрөҫ эшләгәнһең, сөнки һин был йырҙы аңлап, тойоп, хисләнеп һәм шундай матур оҫта итеп башҡарҙың. Афарин һиңә. Рәхмәт. Азалия Афарин, шул хәтле матур йыр һайлаганһығыҙ. Миңә бик ныҡ оҡшаны һинең йырлағаның. Һин беҙҙең иң бәләкәс ҡатнашыусыларҙың береһе. Һиңә лә киләсәктә уңыштар теләйем. Һинең тауышың шул хәтле моңло. Баймаҡтарҙыҡы шулай була. Азалия, һин молодец. Шундай патриотик йырҙы матур итеп еренә еткереп йырланың да беҙҙе аптыраттың да ҡуйҙың. Ҙурайғас кем булырһың икән һин? Ерсе. Йырсы булаһың инде, әйбәт. Ярай, рәхмәт. Ярай, беҙ һиңә Рәхмәт. уңыштар теләйбеҙ, яраймы? Бөгөнгө сығарылыштың 4-нсе сығыш яһаусыһы Азалиялы өс эйе яуабы менән икенсе турға үтте. Киләһе сығарылышта ла беренсе тур ҡатнашыусылары менән таныштырыуыбыҙҙы дауам итербеҙ. Һәр йәкшәмбе сулпылар сыңына уяныуҙы көн тәртибенә теркәп ҡуйығыҙ. Ә мин Алмас Таһиров һеҙҙең менән киләһе аҙнаға тиклем хушлашам.